täna olen ma siis ekspediitor konsultant. Tulin tooma ühte ägedat lingalaju kümblustünni siia kliendi juurde ja vastupidiselt üllevinud arvamusele ei tulnudki ma siia teps mitte kraanaautoga, vaid väikese kaubiku ja kerghaagisega. Miks? Aga selle jaoks, et kui ma oleks siia tulnud veoautoga, oleks selle kena muru sisse jäänud sügavad jäljed. Mina seda küll oma muruses näha ei tahaks. Ma usun, et meist keegi mitte. Aga läheme nüüd vaatame, kuidas me selle kümblustünni siit haagiselt maha saame. Nagu nägite, tulime autost välja üksipäini. Täpselt niimoodi meil need kümblustünne kohale toimetataksegi. Selle tünni kaal siin on umbes 180 kilo. Mina üksipäini seda maha ilmselgelt tõsta ei jõua. Aga õnneks on kõik meie kliendid sedavõrd tublid, et nad on osanud ette näha minu saabumist, nagu kokku lepitud sai ja enda lappi kutsunud isegi naabrimehe.